Hoitá hoitó saidde báiyain, yián hoitó, ki buli hoilé, Allah dile deci lotira decór mazé age 90r age to honó militari no accíl. 90r age militari accíl de hon zaga, hon zaga, añí zeddúr zani duri báiyain, báiyain buijjó né? 6 mail baade baade, 6 mail baade baade ekkán ekkán gáñti accíl. Sózoinna. Sózoinna gáñti accíl ekkán ekkán. Buijjó né báiyain, sózoinna guggu gáñti dil. Toi iín ítara 1 mace motto, 2 mace motto ítara bodola goittó. 90r age eriya, 1990r age yala Allah dile buddí óiye, buddí óiye ar tuáñr mani tura mura zani diriya, honó siyasot zani de no, kessú zani no, gura ala fonná foredde thaimor mazé. Ziba 1990, 80 anctor mazé ziba uggúa Dhowar óiye, ar uggúa Nariya Tobbir óiye, Guwahati din óiye 1 bosóror bútore. Nariya hoilé de sátor mazé Dhowar diye, Dhowar di baade 6 mac baade atikká asé mazé Musolmanor loi, Musolman loi juddó óiye buli hoiyóre agura, agura bóle elan ói giyói. Mog Borma loire, Mog Musolman loire hoijja óiye, lorai óiye buli hoiyóre elan ói giyói. Uttorottú manúic aitté, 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 aitté thala félaiye. Hoçé Natir Dilor mazé, kintu Cúdar Diyar mazé thala félaiye. Are to biddi di bariya. Iyór mazé hái háli Sáti Biyarir galottú gul foijjé, Sáti Biyarir fuattú. Mondu, hái háli Sáti Biyari buli hoilé name dhak. Mondu bazaror mazé. Sáti hong goittó diriya, sáti hong gorí besto de, silai hong gorí besto de, name dhak. Mondu bazaror mazé. Sáti Biyarir fuar galor mazé guli foijjé, hone mara faiyé, Cóbulla yar, tuáñr Cóbullar andar accíl. Cóbulla hokkor accíl ela. Cóbulla ye Mondur Cúdar Diya Soli Gudam, Mondur Cúdar Diyar mazé, Mondur mazé Soli Gudam. Búidamottú de boro gudam accíl de Mondur mazé. Mor kéyal ma akke baade eriya Mondur mazé gudam accíl de. Boro gudamor mazé, Soli Gudamor mazé lunding accíl, lunding ot guli mara faiyé. Mondur gulir abas de aró fúinni. Gulir abas fúinni. Zoddi mondur guli mari mondur beci boro zor aigiyói. Manúic aitté aitté feñrar sangor dil accíl. Tin mabala bekkún házori óiye tuwang goijjé de foicá olar zoriya. Yar agottú giya dil de ki buli hoilé, Dhowar di decór mazé 1980 anctor mazé Dhowar dil de thaimor mazé Dhowaror mazé yó zo diyé de honnín, beci Musolman, cótor mazé 95% Musolman, cótor mazé 90 zon Musolman, ar 10 zon, fañs zon Musolman, giya Mog accíl diriya. Montor giya mazé, Siddafarar mazé, Mondu Siddafarar yián bol kélar fil boro bor dabbe, Morkosor muúntun. Filor mazé cúndor cúndor maiyafuain, Mogor maiyafuain ókkol cúd dorai, faní gora loi, Mog loi, bua goraijje. Házar házar maiyafuain, zedún naki Mondur elahar maiyafuain accíl, Mogor maiyafuain. Cúndor cúndor bekkúnore Moge ki goijje, cúd dóri bua gorai, tiya goraijje. Kintu Dhoware di baade zaiyóre ere dol óibo, toi bekkúne faní háibo. Inur sulim. Ki añára gura de bái, yián añára buijjó de Dhoware, Dhoware buli hoiyóre. Gura añára yala. Ejjonno bái nizor sóbi dekí diriya. Saiyé de hálot, saiyé de Musolmanor hálot hondilla saiyé de. Ya montor tuangor de foicá ettor fiya no táile yó, essullu no táile. Beci, beci, beci óile mani, gorib gonna beci ettor fiya accíl. Honekkán óile hát guri ene erai aiyé toi. Etolla Mondu bazar mazé Mog loire hoijja diye, Mog Musolman hoijja diye, Mog fúñri zai toi. Aikka mazé nila hoijja diye, Mog fúñri zai toi. Ze hono zagar mazé. Búidor mazé Mog loiyóre Musolmane hoijja diyé, Mog fori zaito e thaimor mazé. Noóile noó bóli hoitó hoó murubbi ókkolore. Ziín niki bazar loi gáñça goijjé, bazar loi aza goijjé, ítarare hoitó hoó. Te gañot de honó Mog no accíl. Mondur elakar mazé gañot Mog no accíl. Búidongor elakar mazé yó gañot mazé Mog no accíl. Beci accíl toónor dháke, toón loi. Ar túra múra ói kiyó Camila Tamila hoódde ikká. Ikká accíl Endu, Mondu, túra múra beci no, 50 gór, 40 gór, íin ó Bangladecóttu aái buwá garaijjíl de. Fore Boli Bazar, Toli Bazar accíl de éçe. Éçe Bangladecór Mog. Añára nize sóke deikkí de, Raimuna, Haimfarang hoóde íin ó de Bangladecór Mog. Usala Bazar mazé accíl de Bangladecór Mog. Mondu Cúdaddiyar mazé Ambalafara hoóde íin ó Bangladecór Mog. Bekkún Bangla Mog. Endilla fottí zaga zaga Bangla Mog ókkol aní aní, Bangladecóttu aní aní, 50 gór, 100 gór, 200 gór, endilla endilla félaijjé. Ítara ki gorí há, ítarattú honó don sompotti nai, ítarattú don dolot nai, kissú nai. Kiyára kuri kuri, kiyára kuri kuri, kucca giya gorí, híndilla gorí, fera zol giya gorí, héngori gorí háito de, ítarattú gudá hári no accíl éçe. Kissúttun ekka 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 militeri loi giyói baade, tabbi boni, Mogore, ítarattú tabbi gola mane ítarar baf edde ma nek, bóin onne ókkol, militeri ókkol. Ítara ziyan di diyóre baade ekka ekka torki óiye, tarfore belok cúru óiye. Belok goré. Tera muúntu Mog táile militeri giya no goré, íin ó sek no goré. Etolla muúntu ítanile torki ór. Te báiyain, te saidde báiyain 90 mazé kinu accíl, bekkún accíl. Gór gór morotfuain fura accíl, dán sóil, foicá wagera fura accíl, elóm fura accíl, din ó fura accíl, bekkún accíl. Montor sólluk edde gairot no accíl. Begairot accíl, begairot hoilé buzó né? Begairot hoóde gorib gondore zalaiye, fong gore. Yar tommade Kamal Fittiri, Rohit Fittiri, RS Fittiri, tarfore Teillaro guccí hodin, beci foicá lain, obar foicá lain. Mondur mazé Rofik Fittiri kompani, Fittiri accíl, Kamal Fittiri accíl, RS Fittiri accíl, RS Biri hoito diriya. Endilla endilla bout foicá ola zomidari accíl, boro boro zomidar ókkol accíl. Fottí farar mazé zomidar ókkol accíl, zomidari hodin beci don dolot ola. Buijjó né báiyain? 90r age hotá hoiddíya. Zettót mazé ítara ki goijjé, Mog Bormaye sulluk gorí, cúru goijjé hoóde sek gorá foribo, hoór baade inkuairi gorá foribo nam diyé. Tarfore elóm dóradde foicá ola ókkol dóra cúru. Elóm dóradde foicá ola ókkole zettót dórer, kissú dórer, kissú ziyól der, kissú dóri eri gunáre eri di féler. Buijjó né báiyain? Te ei surotor mazé goitté, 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 lastor mazé Muslim na din issani eri giyé diri decottún. Muslim na din issani di e haman goillé de. Yar agottú accíl de, yar agottú Bizafor nili giyé, Bizafor nili baade Bizafore party banaiyé. Bizafore zettót party banaiyé, tarfore Muslim issá zai baade bong gorí hoóde, añára hoóde, añára ita gima hoói, ítara ar nam di diri aloti. Toi Bizafore dini zonore issá de Muslimme dabai gorí, piyar aimma banai, ibare mari félai. Tarfore ítara dini zon giyói, ek lombor bor cóitan óil diya. Tarfore ze tarikor mazé ítara madrasar mazé miting gorí, ail fatanor ekkum hoiyé Bormar mazé. Kintu hoiyé né, video gorí ore foóñsai diba lage. Record gorí foóñsai diba lage. Mondu moze. E Mondu miyunir zeddún doóine adde uttore, fuke, fosime, eçé bútore zeddún niki Mog fara ókkol asé, iín sukkoror beggún Bangladecóttu ainné de Mog. Age honó Mog no accíl eçé. Añára gura ottór moze ekká ekká añça uñça dura duri goijjí de ottót honó mikká Mog fara no accíl. Í Mog ókkol sukor muúntun añára nize sukorore Faáloka meçi dhále de garí loi aní aní, meçi dháille bangori thal mari mari dháli dil de, uáñtte garí, uáñtte garí, uáñtte garí. Añárar guru sorinna kil ommozé, baade de asé murar hásainna loi, yar baade farar matá gila loi, héngori gori aní aní dháli dil de, Bormar militariye átiyar dóri dóri. Bormar militariye añára Rohingya koumore átiyar dóri dóri zaga ókkol séngori hári loi loi Moppara hín buá gorai dil de. E Moppara hín amot añárattú bandíyo diya foijje. Kuli zai zai, kuli zai zai gas, bañc di diyaré. Nize bade zai, messiri loi fudda zai, horol loi yar de asé bañc ókkol cáçi cáçi, gas ókkolore haçi haçi. E de asé thúni ókkol hoddúr laadde, beggún de añárattú messiri di. E de asé salor, sal bandi, rufa bandi, thúni gari, cimit dháli, faiya di foijjonto gór ókkol bandi diya foijje de, Mogore ín añárattú diyar gori diya foijje. Yar bade Mog ín, Mog ín hái bolla loi bolla kessú nai. Uaicca táker, mori zaibar toi zagói. Ela militari hoóde ki tuáñrar farattú hoóde eto boska soil tuli diyal tarare falo. Ela farattú sanda tuli, soil tuli, dán tuli, kúraf tuli, tiya foicá tuli, Mog ínore falaiye foijje. Noóile guli marer, militari aiyar góñçe goli ar farar mazé goli gáñçe goi, dhahaiti gore goi militari, nokala doódde buli mara dóra gore. E héngori gori Mog ínore añára zaga yó di, zobin ó di, hábai lobai fali baade añárare marer diya, dec fudda kobza goredde Mog íne goredde. Ín hone gora faiyé de? E Bangladecór moijja zibá niki Dhaktor Emong asé, e híte Bormar mazé zaiyére Bormar militari ókkol loi bicí gom kuwalai. Zedún niki duniyar mazé Mog asé, Mog hínor sóddar boinne íte. Ala Mogolla Mogottú than duwa. Etolla Mogor uggúa zodi dhoóñr manúic MP boni baijjé, militarir fúañti ham gorí farer hoilé, híte tar koumoré leidari gorí, sóddari gorí, ítar koume duk no fafán, e durot ainné de. Ítar koume, Mog koum ín duk no fafán, Rohingyar zobin hári loile Mogore tuañgor gorí der, Rohingyare aste aste decottú neelai bolla plan goijjé de íba Dhaktor Emong tará, Bormar militari loiyaré plan gorí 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 aiccé de. Moge Bormaye mili mili aré ín gorí aiccé de. Aite aite añárar uore genocide íba foóñiccé goi diriya. Ín Moge adde Bormaye plan gorí gorí Bangladecóttu Mog aní aní Rohingyar gulsora de zagar modde, kilor modde bógorai diye. Rohingyar farar matá matá ekkán ekkán Moppara ainné. Rohingyar farar matá matá ekkán ekkán lontingor gáñthi diye. Rohingyar dendhak bandhak loi ekkán ekkán nasegar gáñthi diye. Ín kiyólla goijjé de? Rohingyare genocide goríbolla buli taráttu niyot íba óiye de beci deri ór, hér tolotí ín gorí aiyé de. Aite aite zehón niki ela 2012, 13, 14, 15 héndilla 20, 25 foóñiccé goi. Mog agagura sá belai gorí diya óiye, ar Rohingyar fara gilar bútore de asé, farar matá gilar bútore Mog ókkol golai diya óiye bar. Ítara hoódde ki añára ziyán goijjí yían kamiyab ói ham cúru gorí di belai. Oin dórai diya, adde furai diya, haça, mara cúru gorí di. Héngori cúru gorí di belai de. Rohingyar uore genocide. Íba Moge Bormaye plan gorí goijjé. Moge Bormaye eddúr gom ói kella faijjé abar. Zeén niki Bormar militari ókkol leça leça siyon siyon cúndor gorí átiyar uggúa boói no fare. Híine Mogor zibe agor goi Moppara zai zai. Tóile Moge taráre bukot loiyé, militari abar Mogore sóoille. Militari ókkol Moppara zaiyaré de asé Mogor faillattú gañçi ar ák golai di baáñte denate bák hái fare. Héit nohó. Ítara dulafai ókkol militari. Mogor dulafai militari ódin. Toi militariye Mogore sóoille ador goijjé, Moge ziyain ókkol militariye lagai diyé, yíanolla tarár bútore uggúa ador muhábbot foida óiye. Toi zettót ador muhábbot bicí foida óiye, ela hoóde Rohingyar hoóde eén gorí, oón gorí, haçi, mari hoóde decottú nelai di, tarár zaga zobin añára hoóde kobza gorí feli. Ibá plan tará matár modé golai de, zeéñtte niki añárattú buddí óiye, suke dekír, keéngorí Mopparar modé aññí nize baziyó zai, ar tarár hálotore dekí. Ar Mopparar Mog híinore aññí cúndor gorí fusár loiyí. Tuáñra age sóiyi sóiyi hon farat hoçé accíla? Hóde Bangladecór Bandurbonor modé hóde añárar faáror uore uore gór accíl de, añárar gór. Toi tuáñrare eçé hon ainné, eçé kiyólla aiccó? Aññí fusár loiyí de nize bade. Hóde de asé añáráre eçé zaga dibo hoiyé, guru dibo hoiyé, duk gorá no foribó hoiyé, e de asé ham gorí há no foribó hoiyé, hétolla hóde añáráre eçé loi aiccé re, eçé de aiccí re. Uçó hóde Bangladecór modé hóde zaga nái, zobin nái, faáror uore hóde kessú nái, ki háiyum, ki loiyum. Héçe hóde tága bicí duk óiye añáráttun. Tái tái hoóde Bangladecór manúic ókkole hoóde añáráre guru soraité hoóde guru sorani dile, tóile de asé mani ki añára uggúa guruttú de asé 200, 250, 300, 150 tiañ loi uri uri tiañ faitam. Tóile 100 guru diye héen óile de asé hé hísabe tiañ faitam. Toi guru sorai sorai Bangladecór gulam boni ar zindigi bór ki añára héçe tái zaiyum bone? Bangladecór Bangla koumor guru sorai sorai añára guru sorailla boni zai fariyum né? Héen óile de asé itará ziyán añáráre buddí diye yián dóijji dé. Hoóde Bormát aile eskul kúli fonná fori faribá. Bormár mazé aiccó hoilé de asé tuáñráre zaga diyum, gór diyum, guru diyum, alor gari diyum, beggún diyum hoi hoóde añáráre ainné de. Héen óile de asé Moge nize bade añáre hoiyé. Etolla Mokkín, héntu Bangladecóttu aní baade añárár fara matágila ókkolor mazé Mog gólai di di, fozzatin lagai diyaré, Moge Bormaye iín goijjé dili, iín gorónor zoriya añárár koumor e hálot óiye dili, fote gaço gilam dili. Kintu añárár Ruáingga koumor bútore kessú matá wala héndilla tura muaddan fonná foillé yó, iín ódode Bormar dalali goijjé dé. Nizor koumolla kessú báfa sinta no goré. Nizor koum ibáre ki gorí felaitó saádde yián, tará zodi zani faittó, sini faittó, buzí faittó, aijja añárar e hálot no óito. Añáráttu kessú, añárar koumottú kessú elóm tákile ódode Bormar dalali goré. Bormar militeri ókkolor siyagula boni zagói. Te etolla itare sengom ham diye, itare ugota ham diye, héen goile, e militarittún ar timpullattún ar pawar beci fai zagói. Folanar matai angói héen goile sañsali ane kuar bandiyare. Pawar fai zagói de militarir. Inor zoriya no ki aijja añárar koumor e hálot óiye de. Añárar koumor matá wala ziín niki elómdar accíl, ítara zodi saitó buli, Moge Bormaye iín ki gorédde? Zeçé Mog no accíl, éçe Mog aní der. Zeçé gáñthi no accíl, éçe gáñthi aní der. Zeçé de asé añára cántit accílam, éçe ocánti gorér, eénkela gorér, iín báfito sailé, añárar tará zorur fúrai felto sar bálla, hótom goitto sar bálla. E matágan honikka no gama. Ar añáráre fúdun kaádde de, inor mazé yai kella lekér. Hé, añára de uggúa decór tháirensa koum. Añáráre yai lekér de lekér, Bangali Muslim lekér. Iín óriyo tará fonná foijjé hoilé, foijjé de tura addan, lekin maáni no buzé. Bangali Muslimor maáni ki yián no buzé. Bangali Muslim maáni ki, Bangladecór Musolman. Héen goiyál de asé, dola kaáth, hoto dhilla kaáth nelai dil. Te engori gori añárar yai mazé lenne, yaittú de asé mani ki embassy. Engoitte goitte Bangali original banaito sai. Te iín añárar koumor bútore kessú elómdar elóm foijjé de asé de ítara demagor mazé no gola. Moge Bormaye ki goitto saádde yián. Etolla mor báiyain, aijja añárar koumor e hálot óiye de kiyólla, añárar koume óde koum besi ade etolla. Koumoré basoiya nái. Mogoré Moge eddúr thuthong goijjé de keéngori Mogor leidar ziín asé ítara Mogor koumoré gorib gondháre tuañ gorib goríbolla, Ruáingar hókkin hárile Mogoré di, Mogoré decótta banai dibolla kucíc goijjé, ar Ruáingaré de asé Arkanottún mari dóri neelai di Bangladecótta banaibolla kucíc goijjé. Yíanor mazé tará kamiyab ói giyói. Kiyólla, añárar koumottú de matáwala manúic nái, demagola manúic no accíl. Hone ki goittó saádde iín báfa sinta no goré. Oke, onora eddúr buzí faijjó buli acá gorómor, beci kessú hoitó no sair. Hotá hoitó sailé sára din bór hoilé udda no furaibo de, edún kahani ókkol, de asé histori ókkol añárattú zana asé. Tarfore yó cómo fai de óile thaime thaime hoiyúm kessú kessú. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum.